เป็ดเป็ดlu ngoke ke piye ceritane iki?
Terus iya ya. Oke, satu unit truk Hino bosku pada sore hari ini mau menanjak di Bukit Kodok. Oke, hadir kembali Fuso muatan sawit bosku. Super Grid. Bos, bos.
Backbreakernya turun bosku. Nampaknya tidak sanggup menanjak. Roda jalan aktif itu punya Bang Jamal itu tuh. Apa? Yang punya orang Bang Jamal. Yang Kejora itu kan sama aku. Itu orang. Iya. Jadi roda jalan aktif. Roda jalan video. Ganjal-ganjal lah bang, nggak bisa kan? Tunggu be. Ayah ditutupi.
Oke, selamat datang bosku. Nonton, mau nggak mau dipaksa ya. Kalau orang yang paham memang harta dia itu Hup.